muna. Meie külas elas väike Aino oma emaga. Neil oli koer, kass ja vana kirju kana. Aino oli väike, koer oli Ainost väiksem, kass koerast väiksem ja kirju kana oli kõige väiksem. Aga kui hakkas lähenema kevad, siis kana munes muna, mis oli kõige pisem tibatilluke valge munake. Kass nägi muna, katsus käppaga ja ütles, ei kõlba süüa. Koer nägi muna, nuusutas ja ütles, ei kõlba süüa. Aino nägi muna, pani põlle taskusse ja tõi tuppa emale. Ema võttis vett, valas kausi, pani sinna muna ja keetis muna Ainole. Aino võttis muna, istus õues pingile ja hakkas sööma. Hammustas tükikese, maitses hästi. Tuli koer. Aino andis ka temale tükikese, maitses ka hästi. Tuli kass. Temagi sai tükikese, maitses samuti hästi. Siis tahtis Aino minna vaatama, mida ema teeb. Ta pani ülejäänud pool muna pingile ja läks tuppa. Aga õue lendas harakas, haaras pingil muna pooliku, lendas kaasa otsa ja kädistas. Kät, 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 küll on hea, küll on hea. Nüüd hakkas väike Aino nutma. Mul pole enam muna. Tuli ema, lohutas Ainot, aga Aino nutis edasi. Tuli koer, pani pea Aino sülle, aga Aino nutis edasi. Tuli kass, silitas seljaga Aino jalgu, aga Aino nutis ja nutis. Mul pole enam muna. Siis tuli kirju kana ja ütles, kaak, ära nuta Ainoke, munen sulle uue muna. Ja Aino ei nutnud enam, tõi peotäie teri, viskas õue maha ja hõikas rõõmsasti. Tibu, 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 tibu. Sõnavara. Muna, koer, kass, kana, käpp, käpad, põll, põlletasku, ping, pingid, harakas, harakad, kask, kased, tera. Mis tüdruku nimi on? Tüdruku nimi on Aino. Mis loomad elasid Aino kodus? Aino kodus elasid koer, kass, kana. Mis värvi muna kana munes? Kana munes valge muna. Mida tegi ema munaga? Ema keetis muna. Kellele andis Aino
munast tükikesi. Aino andis munast tükikesi koerale ja kassile. Kes varastas pool muna? Pool muna varastas harakas. Mida hakkas Aino tegema, kui ei leidnud muna pingilt? Aino hakkas nutma. Kes andis uue muna Ainole? Kana munes uue muna Ainole.